Matthai bung 20. Grep huan nasepte. Gentehna. Van lalgam tuh inn neipa grep huan a sem dingte chial ding a zing a pawtkhia bang ahi. Aman nasemte toh ni khat a makhai loh dia a kituah tak un grep huan ah a sawl chiat hi. Huan dak thumna ding vel in a va pawt a, midang dawr mun a ding maimaite a mu hi. A kiang uah, Nou leng grep huan ah va pai sam ve ua, a kilawm hun ka hon pe ding, a chi hi. Huchiin a pai ta uhi. Huan dak gukna ding leh dak kuana ding vel in a va pawt nawn a, huchi mah bangin a hih nawn hi. Huan dak 11na dingin a va pawt a, midang ding a mu a, a kiang uah, Bang ziaka nitum a hiai lai a ding maimai na hi ua? a chi hi. Amau kiangah, Kuamah in hon chial louh ziak un, a chi uhi. Aman a kiang uah, Nou leng grep huan ah va hoh sam un, a chi hi. Huan nitaklam a hong hih in grep huan neipan a sumkempa kiangah, Nasemte samkhawm inla, a nanung pen akipan a masapen tan un in a loh uh pia in, a chi hi. Huan dak 11na ding khawng a a chialte khawng uleh makhai a mu chiat uhi. A masapente a hong ua, mu tam deuh a kiging ta ua, himahleh amau leng makhai mah a mu chiat uhi. A loh uh a san tak un inn neipa tungah a phun uhi. Huai a hiai mi nanung pente dakkal khat kia sem ua, kou sun haksa leh khoul thuakte toh kibangin na bawl a, chiin. Aman bel a lak ua mi khat kiangah, Lawm, na tunga bangmah ka hihkhial sam a, makhai loh dinga kithukim i hi kei maw? Nang a la inla pai mai in, nang ka hon piak bangmah hiai nanung pen kiangah ka pe nuam ahi. Khat, kei a hi ven, ka utut a ka hih a siang kei ahia? Ahihkeileh kei ka hoih ziakin nang na haza ahia? Chiin a dawng hi. Huchiin a nanung pen a masapente a hong hi ding ua, a masapente leng a nanung pente a hong hi ding uh, a chi hi. Jesu'n a sihna ding genkholhna thumveina. Jerusalem ah a hoh touh laiin Jesu'n a nungzui 12te a pi tuam a, lampi ah a kiang uah, Ngai di uh, Jerusalem ah i pai tou dia, siampu liante leh laigelhmite khut a Mihing Tapa matsakin a om dinga, amau si dingin a tungah thu a hihpuk ding uh, nuihzabawlna dia a zat ding leh a kilhden dinga Gentilete kianga a pe ding uh, huan a ni thum niin a kaihthohin a om ding, a chi hi. Zebedai tapa dia ngetsakna. Huai laitak in Zebedai tapa nu a tate piin a kiangah a hong a, amah biain thil bangmah a ngen hi. Amah biain thil banghiam a ngen hi. Huan ama kiangah, Bang ahia na deih? a chi hi. Aman, Hiai ka tapa nihte na gam ah na taklam ah khat, na veilam ah khat a tut theihna ding un thu pia in, a chi hi. Jesu'n, Na nget uh theilou hi uteh, ka nou dawn ding na dawn thei ua hia? Ka baptisma tan ding na tang thei ua hia? chiin a dawng hi. Amau a kiangah, Thei e, a chi uhi. Aman a kiang uah, Ka nou na dawn ngei ding ua, ka baptisma tan ding na tang thei ding uh, himahleh ka taklam leh ka veilam a tut ding thu zaw kei piak ding ahi kei, ka Pa bawlsakte a ding ahi zaw hi, a chi hi. Huchiin 11ten huai a zak un unau nihte tungah a heh ta uhi. Jesu'n amaute a sam a, Gentilete vaihawmte a tung uah thu a nei mahmah ua, a miliante un a tung uah thu a nei mahmah lai uh chih leng na thei uh. Himahleh nou laka a zaw huchi ahi kei ding, kuapeuh na lak ua milian hih ut na na sem un a om zaw ding hi. Kuapeuh na lak ua masapen hih ut na na sem un a om lai ding ahi. Mihing Tapa nasepsak a om dingin a hong pai kei a, nasem ding leh mi tampi tatna dia a hinna pe dinga hong pai ahi zaw hi, a chi hi. Jesu'n mittaw nih a hihdam. Jeriko akipan a pawt lai un mipi tampi takin amah a zui uhi. Ngai di, mittaw nih lam gei a tuten Jesu a hongpai chih a zak un, Toupa, nang David tapa, ka tung uah zahngai in, chiin a kikou uhi. Mipite'n dai dingin a tai ua, himahleh amau, Toupa, nang David tapa, ka tung uah zahngai in, chiin a kinak kou semsem uhi. Jesu a dinga, amau a sama, Na tung uah bang ka hih na ut ua? a chi hi. Amaute'n a kiangah, Mitvak ka ut uh, a chi uhi. Jesu'n amau a hehpih mahmah a, a mit uh a khoihsak a, huchiin a mu thei pah ngal ua, amah a zui ta uhi.